E fiafia lava e toe faafeiloai atu ma faamalo atu i le maimoa mai o lo tatou atunuu, e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao lea ua ta tonu le itula e 5, ia ua aga mai foi le tatou polokalama lenei o le Sulu Aulama. O lea foi ua ma seelua atu ma le susuga i le feau ia Koloseta Semau, aua le faatautaiga o le tatou polokalama i le manava ai o feau ma galuega e le gata o lenei aso, ia ua taualuga foi lenei vaiaso. Faamalo atu i lau susuga i le feau, malo lile onosai. Ia, malo foi le tauatai i lau tofa Tapuala i feau foi ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Faamalo foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, le itiiti le agaga faafetai ina ua tatou laulua fesilafai i lenei afiafi ma le atunuu pele. Le atunuu e ta te faamemelo i ai, ia, le atunuu e pele i o tatou loto, ia, o Samoa. Aua fai mai po o fea lava o le lalolagi tatou te aga i ai, e sili lava Samoa. Sili lava Samoa. Sili Samoa aua e maua le aifua. Ia, maua foi le savalivali e nofonofo ai, savalivali atu i le fale o lea aiga ma alu atu i le fale o lea aiga. Ia, ma e sili lava i lana tu ma lana aga. Ia, aemaise lona siosiomaga i lona siosiomaga lanu lauava, ia tainane o ona tagata. Ia se vagana lava i latou o lea ua taumafai lava e faatupu le vevesi ma, ia ma le taumafai lava e faaofi mai suiga e le talafeagai ma le atunuu. Si o tatou atunuu e mamulu lava le mea i le faamolemole. Ia, malie foi le loto i le faafetai. Ia. Ia ae Ua amata ona mou malie atu le tupulaga e na o le faamolemole ma le faafetai. Faafetai. O le a tatou oo atu i se tupulaga e sili ona faigata. A le vaai i le tupe e le mamoe. E iloga e tuu i tonu le lau card foi i totonu o le masini ua EFTPOS mea uma. Ia, faatoa mamulu mai lea o se mea. Ae faamalo faafetai atu, ia lea foi ua tatou mafuta i le tatou kalapa o le Sulu Aulama. Fea le vaega o le lalolagi lena e te maua mai ai lou siu leo, ia aemaise foi le siu fofoga o le susuga i le faifeau, ia tatou aleaga faatasi. O le kalapa lenei o le Sulu Aulama i le manava o feau ma galuega sa fitaituga i ai le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia, faamalo i le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, susuga i toeaiina ma outou faletua, ia faapea foi susuga i faafeagaiga. Talofa i le faamalo i le tapuaiga a le laulau a le Fonotele. Malie. I le Afioga i le Taitaifono, ia o le Sui Taitaifono, o le Failautusi, ia ma le Teutupe, ma o latou faletua. Ia tainane foi le tapuai mai a tama o le Ekalesia. Ioe, ia faapea foi ia tama o le Ekalesia, Komiti o tama o le Ekalesia. Ia, e faamalo, faafetai i la outou tapuaiga ma la outou tatalo. Ia, lea foi ua iu ai ma le manuia, ia e le gata o feau o lenei aso, ia a ua faaiuiu foi ia galuega ma tiute sa feagai ai i lenei vaiaso. Faamalo foi le tapuaiga a nai o tatou tama ma tina penisione. Ioe. Ia ma le aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga o lo o faanonomanu i le Atua, ia ma faalausatio le tausoaga, ia aua le manuia o lenei atunuu o Samoa. Ioe. E le gata la i Samoa nei, ia faapea foi atunuu e mamao. Mamao. Lea lava ua tala le tuaa a le aufaigaluega ma oo atu i atumotu o le Pasefika, ia ma oo atu ai lava i le vasa tele. Ia ma le vasa laolao, ia ua oooo le talalelei ia i le agaga lava e tasi ina ia faatalaleleiina e le gata i Samoa nei, ia ae faapea foi le lalolagi atoa. Ia amuia foi si o tatou atunuu ua faamauina i le talafaasolopito o le lalolagi. Ia aemaise foi le atu Pasefika, ia o lea sa faatalaleleiina atu ai le Pasefika atoa i le galuega fita a le aufaigaluega. Ia faamalo foi ia i latou o lea e alo i malologa i lenei vaitaimi. Ioe, mai ua pau la tagata lea ta te iloa e alo lelei alo i malologa o susuga i faiaoga ma a. Ia. Ia aua o lea o le a toe ae aoga. E faamalo ai la i le mamalu o si o tatou Malo, amata mai lava i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, ia o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Kapeneta, ia faapea foi le Fofoga Fetalai ia ma le Palemene o Samoa. Faamalo i la outou tapuaiga, ia ma galuega foi ma feau sa feagai ai i lenei vaiaso. E le o faigofie ona o lo o i ai pea lo tatou atunuu i sasa o le faamai, ia ae pei o le faatuatuaga atoa lea ua tuu atu ia te outou e tou te faatautaina lo tatou atunuu. Faamalo foi i le Ofisa o Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia ma le mamalu o le Faamasinoga. Pule mamalu a alii ma faipule, ia i totonu o afioaga ma alaalafaga tainane o tatou matua tausi, ia se oo lava i le faletua ma tausi, saoa ma tamaitai, ia o le malosi o nuu, malosi o le atunuu, ia malosi foi lea o le Ekalesia. Faamalo atu i la outou nafa tausi, aemaise la outou fitaituga, ia aua le tautuaina o si o tatou atunuu. O le puletua lea, tele o faiva ma tiute ma atinae mo le faamatagofieina, ia aemaise le faaauleleina o lo tatou atunuu, lea lava o lo o malu le pule mamalu a alii ma faipule. Tasi lea vaega e ala ai ona tulaga ese Samoa i le lalolagi, ona o le pulega mamalu a alii ma faipule, po o le pulega a matai, ia e pei o leoleo ia i totonu o nuu ma aiga, ia aemaise o le taumafai lava ina ia lagolago i fuafuaga a taitai o Ekalesia, ia ma taitai o le Malo. Ia, e faamalo ai foi la i le... O nei lea sa faailoa e le Tamaitai Palemia le tulaga ua i ai le tatou Malo po o le tatou atunuu, ia la ua i le level 1. O le lanu samasama ia. O le level 1 lona uiga ua tele lava ina tatala vaega uma. O vaega sa tapu i le tatou atunuu, ia lea ua tele ina tatala i le faanaunautaiga ma le faamoemoe lava e tasi, ia ina ia toe foi le atunuu e le gata o faleoloa, ia faapea foi kamupani ma pisinisi, ia aemaise o faleava, ia faapea foi potopotoga. Potopotoga, o la ua toe tatala i le saoloto. Luga o le upega tafailagi le maimoa mai o le tatou atunuu, ia lea foi ua toatele i latou ua mafuta mai, aemaise alofaaga femolitai, ia ua tuu mai luga o le upega tafailagi, ia aua le silafia e nai a tatou paaga. Ia, tautua lelei Fitu, God bless, malo le galulue. Alofaaga e momoli atu i Sydney, Ausetalia. Lauama Maoga o Tega, talofa i lua susuga i le faafeagaiga Fata, ia, ioe o Fata o le, o le talofa Samoa. Ah. Ia, faafetai i Lauama. Lea ua maua lelei atu lou mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faasolo mai le tatou lisi MCL. Faapea le best o Tapuala, yes, stay safe. Ia, o se faamakaia o ia Fata i lenei afiafi. I, lea watching from Fort Mitchell. I. Ia po o Amerika foi le mafuta mai ai lau ama. Ia, a le pa mai i Amerika. Ia, malo lau ama. Faafetai lau ama le mafuta mai. Vitao Toalima, malo le tauatai i lau susuga i le faifeau. Ia. Ma lau tofa Tapuala. Manaia le sulu aulama. Ah. Ia, i lenei afiafi, manuia galuega, ia, o lea e mafuta atu ia le EFKS i Ierusalema Fou. Ah. Amerika Samoa. Malo. Malo Vitao le mafuta mai i le tatou kalaba ia o le sulu aulama i lenei afiafi. Ia lea foi mafuta mai Moana Seiulialii. Ah. Sao lelei lua afioga, misia lava Samoa pele. Alofa atu manuia le polokalame i lua afioga, ia mafuta atu nei Manukau. God bless. Ah. Ia Robert Peterson, talofa i lua susuga, manuia le lua galuega i lenei afiafi, alofa atu i nai ou uso Vitale ma Johnny Lalvaea, Sydney le mafuta mai ai Roberts. Ia Robert, Ia Robert, o lea lava e tama lelei. I, le tama lelei, Tama lelei lava i laua nei, ia. Atonu. Fuiava Iliili, ia. I, Eskia. Esekia, ah. Lea ua mafuta mai soifua manuia i lua afioga. Le uta le iva ia matou. Ia mai Eagle Mountain, i uta manuia tele lua polokalame lenei afiafi, manuia foi le weekend. Weekend, ah, ia o Spitz Lavea lea fai mai soifua manuia i lua sa seelua ae momoli atu alofaaga i si ou tuafafine Ropeta ma le fanau aemaise si o matou aiga i le V Saleimoa. Faapea le uso ia Tunaimitia, Peneueta ma Sala Eulalia ma le fanau i Moamoa alofaaga momoli atu i Aukilani, manuia le polokalame, faafetai. Spitz. Mai ia Apo Faleeloi mai Ava, talofa Tapuala ma lau susuga i le feau Tavita, malu le ea i nei Lalomauga, alofa atu manuia le polokalame o le afiafi. Lalomauga. Faafetai Apo. Ia, o Kolita alo Emma Wendt, o lo o matamata mai Melepone, alofa atu aiga o tama o tamaiti Vaiusu, aemaise si ou tina i Lotosoa Saleimoa, ia ma ou aiga uma lava, manuia le auaunaga i lenei afiafi. O lau amo foi lea ua toe mafuta mai ta tou taufai maua uma le saogalemu ma le puipuia i tatou uma i lenei faamai matautia, alofa tele mo oulua aemaise si o tatou atunuu pele o Samoa. Momoli atu alofaaga mo si ou nuu pele o Faatoia, faapea si ou aiga pele i Faatoia lava. Ia. Faafetai, lea foi e matamata mai ma maimoa mai ia tatou nuu i Faatoia. Taulaga Pouniu, manuia le polokalame i lenei afiafi, alofaaga mo le EFKS TV, ia mai Sunshine Coast, Queensland, Australia, stay safe. Ia, malo. Howard Simontafa, tapu la ua latalata i le Tatala le RSA. RSA. Ia, e aoga la lava le RSA ia oulua ma John. Ioe. Ia, o le faletua ia Tesa Letele la e faatalofa mai. E talofa Tesa, alofa mai mai Sydney. Elisala Talimatasi, soifua manuia, alofa atu matou nei i Faleatiu. Ia, from Melbourne. O ia alofa atu si o matou nuu i Faleatiu. Nuu, Ruta Talitua, malo soifua i lua susuga, alofa atu mai Brisbane. Ia. Malo. Faapea foi ona mafuta mai Faifaipea Taula, talofa lava ia te oulua mai Tacoma i Seattle i Washington, i totonu o le Malo tele. Tautua ofisa, malo le onosai i lua afioga. Malo foi le. Mai ia Matt Seinafo, manuia le polokalame Tapuala mai Melbourne. Siaki Samaeli, ah. Ia. Siaki Samaeli, manuia le polokalame i lenei afiafi, lea e mafuta atu i Melbourne. God bless. Faafetai Siaki. Ia, faafetai le mafuta mai Siaki. Pue o Manu Tauvao. Soifua manuia le polokalame lenei afiafi, ia o lea e mafuta atu i Eagle Mountain, Utah. Utah, ah. Logo Ropati, talofa i lua susuga ma le polokalame matagofie, alofa atu i si ou aiga i Saleilua, Falealili ma Vaiee Safata, watching from Irvine, California. Manuia tele tiute o totoe o le afiafi i lua susuga, faafetai. Rosalina Faasipa, o lo o mafuta atu i Utah, manuia galuega ma tiute o lenei aso. Lea foi mafuta mai Nora Swalka i from Melbourne. Ah. Ta Fesilafai Henry Tui, soifua manuia mai Arizona, i totonu o le Malo tele. Matt Seinafo, alofa atu si matou nuu o Lotofaga, Aleipata. Alo Salesa Toomalatai, malo uso Tapuala, manuia le level 1. Ua makala foi Falekalapo, alofa atu te malo Vaisala. Ia, malo. Faafetai alo, Pautai, tai mafuta mai. Pautai Ioane, talofa lava, malo galulue, ua maea foi galuega o le vaiaso, pisi momoli atu alofaaga mo aiga i Fagalii, mafuta atu Flatbush i Manukau i Niu Sila. Faafetai. Nisi o tatou paaga ia, lea ua faafofoga i ai lo tatou atunuu, i o latou alofaaga femolitai mai, a o lea lava e maua le avanoa mo le paia maualuga o Samoa, e le gata foi i Samoa i atunuu mamao, e faapea foi lo tatou atunuu i Samoa nei, ona o lea e le i ai se ma telefoni. Ae pei o kau fai se telefoni mo le vaega lea e mafuta mai nei. Tau na i ai le ta telefoni. Pau lava foi lona o le mea lea o le telefoni. E tuu atu foi e moli mai ae sau ai ma aisiga e ave i fafo. Ia ae faamalo atu nei a tatou paaga, malo le soifua manuia. Manatu o le a vavae fua i le tatou faafiafiaga lea ua tapena mai le Sea Joe. Ia tapena mai le tatou faafiafiaga lea. Ia a toe taliu mai, maua lea o le avanoa e faaauau ai le tou laulauina o outou alofaaga, ia ma faaauau ai le tatou kalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Usi maia le maimoa. Faafetai lau Afioga i le Kovana ma Amerika Samoa mo le amanaia o Falelatai. O tala o Amerika Samoa, ia ua nofo fale ia Satuiamaa. Matou te le I le maemo mai o le tatou atunuu, ia, o le sao lea o Matautu i Falelatai. Pei ona maimoa mai ai lenei afiafi i le tatou polokalama o le sulu aulama. Ia, e faamalo atu ina ia tatou paaga lea foi ua mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. A tou femolitai mai alofaaga, ia, aemaise o le mafuta mai, ia, aua le tuu mai o latou alofaaga, ia, mo le tapuaiga foi o si o tatou atunuu, lea o lo o maimoa atu i Samoa nei. Alofaaga ma femolitaiga, ia, o lenei afiafi o le aso Faraile. Faatalofa atu ma ofo alofa atu, ia, i o tatou tootoo lea ua maua mai le tatou polokalama i lenei afiafi e pei ona i ai ia Ian Hokuma, ia lea alofa mai Hawaii. Tuu mai luga tatou alofaaga i le maimoa mai a le atunuu, ia faapea foi ia Tautunu Fualau Faia, ia lea foi ua mafuta mai i lenei afiafi, ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. O le maimoa mai a le atunuu, ia aemaise foi ina ia tatou paaga, fea lava le vaega o le lalolagi, o lena e te maua mai ia tatou faasalalauga, ia malo faafetai. Ia, Afioga Tuitolevaa, malo le soifua manuia, manaia le polokalame, faamanuia le Atua, lua vaa seelua alofa ia te oulua, manuia le weekend, matamata atu Sydney, Australia, God bless. Ia faafetai Afioga, manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, Papauta Ioane, ia, ua tele outou Samoa. Ioe. Ia na, o le mea lena lea e tupu. Ua tele lava tatou i nei. Faapea foi Galo Semisi Sepeti, Siva mai. Ioe. Ia, Afioga Tuitolovaa. Thomas Lemalu, momoli atu alofaaga mo le latou polokalame mai Pule New Zealand. Ia, alofa atu, agalelei le Alii i polokalame nei afiafi, matamata ma faalogologo atu pea. God bless. Alo, ia Kuini nai Osa Malaki, ia, soifua manuia le lua sa seelua i lenei afiafi, Tapuala, Rosetta faapea le aufaigaluega a le EFKS TV Samoa. Malo le tautua i le i lenei aso. Malo onosai, faafetai mo le polokalame matagofie, alofa atu i aiga uma i Samoa faapea foi i le lua susuga o lo o feagai ma le auaunaga. Alofa from Sydney. Faafetai. Lea mafuta mai Tafea Lemi. Talofa i lava i lua afioga, malo tapala tautua, alofa atu si o matou nuu o Levi Saleimoa. Ia ma le ala faalava i le auvaa. Cheers from Melbourne. Thomas Senior, a kuai. Manuia le weekend, alofa atu, alofaaga mai nai ou aiga uma i Australia, Niu Sila ma Samoa. Lea foi ua maua mai e Malo Fou Matautia Mauga Lave. O le Fatapuala ma le Faifeau le lua sa-seelua i lenei afiafi. Faamalo le faalaau faaaloalo, matagofie le gagana, saunoaga faatupu malosi. manatua ai pea Samoa, ia, ma ona papa tuloto. Manuia oulua, e matamata atu i Porirua i Wellingtone, le laumua o Niu Sila. Ia, o le itu Soaemalagi na e watching from Melbourne i Victoria. Ah. I. Faapea foi ia tatou tootoo na o Penesa Siupolu. I. Ah. Lea foi e matamata mai Seattle i Seattle. totonu o le Malo tele. TJ Tala na e Talia. mafuta mai a. Ia talia. Soifua manuia i lua afioga, malo lava le galulue mafuta atu i Niu Sila. Airona Moemausu, soifua manuia i lo lua vaaselua. Tapuala, alofa tele atu ma ulua faamolemole alofa atu e lofaaga i nai ou matua i Tufutafoe. E. Manuia tele la ulua tiute, God bless. Na fanua le le lauloto, faamalo mo le polokalame manaia viia le alii, alofa from i Perth. Ah, Ia. Perth, o po Western Australia le i ai Perth. Vaaloa Sifuiva. Talofa lava lau susuga Tapuala ma lou Santau, soifua manuia i lua susuga o lo o matamata atu ia Iceberg Queensland i Australia. E puta. Papauta Ioane, faatalofa atu i si ou uso Leo Winona, pulega o lo o faalogologo ifo. E, faafetai, tai le mafuta mai. Faifai pea taula. E. Alofa atu i lua susuga momoli atu mo si ou nefo Elekana, Elekana Lealiifano ma le aiga i Auala. Si au fanau tautala ni fanau i Gataivai, Siutu, Salailua, aiga i Safune, alofa tele atu, manuia le polokalame. Tacoma. Ia, o lo o mafuta mai le tatou tootoo lenei, ia mai Tacoma i Seattle i Washington. I lei faalele, talofa lava i le lua polokalame, alofa atu, manuia le faaiuga o le vaiaso, aua ne i oso se mea, se aisa. Sorry. God bless. Faapea foi ona mafuta mai Moana Sini Tauloto. Talofa Tapuala ma lou Santau matamata atu i Nevada. Ah. 21 minute i le itula e 8 i le Aso Tofi. Alofa atu mo Samoa atoa. Tautunu Fualau Faia. Alofa atu si ou uso ia Fualau Fua ma le fanau i Faiaai. O aiga i Fualuga, Papa Puleia, ia manuia. Faafetai. Ia, lea foi e mafuta mai ia le tatou tootoo lea o Latai a John. Ah, ia faapea foi Toomata Tulua Matagi Seulupe. Se malo le soifua manuia. Faapea foi ia Taelega Lolou, ah, Tifaga Toalepaialii. Soifua manuia. Ia, malo le galulue o lo o mafuta atu Selevave Lelei Siuao. Ia, alofa atu Timari Kalaisitete. Alofa atu si o matou aiga i Faalapalauli ma si ou toalua ma si au fanau. Alofaaga mai ia Selevave California i Amerika. Tautua Lelei Fitu, ia lena o lo o mafuta mai California. Manaia le polokalame, ia, lua afioga faamolemole momoli atu alofaaga i si ou nuu i Magiagi. Ma ou aiga uma lava i totonu o le nuu, alofa atu nei California i totonu o le Malo tele. Toomata Tulua Matagi Seulupe, manuia le lua vaa seelua, faafetai mo le polokalame matagofie, malo tautua atunuu. Ia. Alofa tele atu. Matamata atu nei i Melbourne, Australia. I, pei e ese le alofaaga lea mai luga, ese le, lea ua misi atu isi tatou alofaaga, to faamolemole, e ne tatou alofaaga na i luga atu, ia e seu silasila ane i ai i le faagasologa, i ona ia tatou paaga o lo o maimoa mai, lama tafao alii fiso atilua, o lo o mafuta mai Pagopago, mo le ona alofaaga i Vaitoomuli Palauli. Ia. Ia, faapea foi ia Taelega Lolou Tifaga Toalepaialii Selevave Lelei Siuao, ia ma Ioasa Isaako lena faatoa mafuta mai. Ah, Manava Stakist, ia, alofaaga mo aiga i Satuiatua e vatu i Pagopago. A vaai atu i le tatou taimi lea o le a afa le lima. O le aso lenei e, ia, Ioasa Isaako. Ia. Malo lava i lua susuga, ia o lea faatoa manava le Stakist, alofa mo le nuu o le Atua. Ah, ia, e pei o... Paia, o Neiafu. Ia, e sao lelei ia. Ah, te iloa la e iloa lelei e Isaako le nuu lenei e. Ia tele. Ah, ia faatalofa atu. Faamalo atu ina ia tatou paaga le faatoa maua mai le tatou polokalame. Fea le vaega o le lalolagi na e te mafuta mai ai. Ia ofo alofa atu ma faama. O le Aso Faraile lenei. Faraile, ia. Saunoa Susuga Semau, nei lea na aumai ai le malelega i le Tamaitai Palemia, ia ua amata ai ona tatou see atu i le level 1. Level 2 lea sa tau taofiofi mai tatou. Level 1, ia e moi lava ae le iloga ona tatala uma sa o le a. Vaavaai atu o lo o i ai le fautuaga i le mea lea o le o ese mamao mai nofoaga ia e i ai borders a. Pei o le malae vaalele, ia ma i le uafu. E tautuana ma le atunuu. Ia se le mea foi a lea o le O le fia faitala, a. E oo lava i ai ona e leai se mafuaaga e ala ai ona alu i ai. Ia ae pei o lena, ia aemaise la le falemai. Ia aua o lea e taofia uma ia vaalele ma ma vaa foi ia vaa a lalo, a, seiloga e e fai atu se tala a le Palemene ia faatoa mafai lea ona Ia, o le Kapeneta e aumaia le faaiuga Kapeneta. E faatoa mafai lea ona tatala mai. A o lea foi ua tatala le feoaiga i le agai atu i le motu tele i Salafai, Salafai. Ua alu ma le Aso Sa. Ia, ua alu ma le Aso Sa. Aua o le mea sa i ai sa tasi le taimi e, ia, a o lea foi ua faatulaga mai, ia ona o le manatu lava o le faigamalo, ua ala faiga, aua o nisi o le tatou atunuu lau Susuga Semau, e weekend mai i Apia, a, pe a pea o le a faigaluega i Savaii. Savaii, a. Ia ona fuafua lea o le vaa i le Aso Sa e tuli galuega o le Aso Gafua. O nisi, ia e fai malologa i le motu tele i Salafai. A. Ia aua pei o le mea lena lea e i ai o le a foi, pei e manaia lava le mea foi lea a faapea o le tagata e e alaala i Savaii, ia, ave i ai le galuega la i Savaii. I lo le mea lea o le, a, fai o le nofo i Savaii, ia ae faigaluega mai i inei. O le tagata foi lea e nofo i inei, ia, a lea foi a le manaia o le maua o sana galuega i totonu, ia pei o le mea lena lea e i ai nei. A, lea Ae i ai foi lona taua. E i ai lona taua o le mea lea o le sau e faigaluega i inei. Ia, ma le tagata lea le faigaluega i Savaii. Mo le alauni. E te le o maua mai le mea lena e, e tatou e tuli lava i le mea e iloa e maua ai le faamanuiaga. Faamanuiaga. Ia, ae taua tele. Ia e matua la e tau le tele ni galuega i Savaii. Ia aua e manaia lava mo le faamanuiaga, e manaia lava mo le tagata foi lea e nofo toatasi. E. Ae a faiaiga loa, ia e pei o ituaiga faafitauli lea e tupu i le i le vaega lea o i, a. Ia atonu lava o tupu ae le o tupu tele. E kasikasi lava tupu. Ae pei o le tulaga lena, ia e faamalo atu ai. Malo le onosai. Faafeiloai atu ma faamalo atu i le Pulega o Vaa. Ioe. Felauaiga o le mamalu o le tatou atunuu, e le gata o le va o motu e lua, ia faapea foi le agai atu i le motu o Fiafiaga i Amerika Samoa. Malo lava le galulue, Pulega ma le aufaigaluega, ia faapea foi ia Susuga i Alii Seila, ia malo foi nei ave vaalele. Ioe, nei ave vaalele o lea o lo o latou feavei, ia pei o po alu se malaga i le aso ea. Ia, o le aso a taeao, ea. Aso a taeao. E tau faalogologo atu e i ai le vaa lea e alu i le aso a taeao. E alu i Niu Sila, a. Ia, ae talosia ia. A lea foi ua i luga o le upega tafailagi le mafuta mai o le atunuu, i latou o lea ua tuu mai o latou alofaaga, ia e pei o i lea e to'a mai ai le toatele, ia e femolitai mai alofaaga i luga o le televise, a o maimoa atu nai o latou aiga i Samoa nei. Mai ia ala i Malo Tiatia Luka, faatalofa atu, manaia le polokalama lea faatasi atu i nei Massey, Aukilani, Niu Sila. Alofa atu si ou tinā pele ia Betty, nai ou tuagane ma taitoalua ma fanau i Taga ma Gataivai, nai ou aiga uma i Vaega Satupaitea, lea matou te alolofa atu mo outou uma. Tavita na o le gutu, soifua manuia i le lua sa seelua, alofa mo oulua aemaise le faigamalo fou from Adelaide, Australia. Mai ia Lama Tafaoalii Fiso Atilua, seki le polokalama i lua susuga alofa atu mo oulua, lo oulua bro. A, ia, lelei faafetai Lama, tai le mafuta mai le tatou kalama. Lolenese Matoka, malo le soifua i le lua vaa seelua, alofa atu i nai tuafafine i si ou nuu i Siutu Salailua, alofaaga mo Lolenese Matoka i Brisbane, Ausetalia. Ioasa Isaako, ae faafefea matou i inei i inei i Pagopago, ua fia o atu makou e eva i Savaii. Ia, nonofo pea outou i gaiga. Lelei Faalili, ia. Malosi le faitau ma suesue mea aoga. Ia, fai atu ai foi, ioe, malosi le gatonu a. Tatupu Fualau Faia, malo le galue ia oulua, tautonu. Ia oulua susuga, faamanuia le Atua. Mili Togia. La e mafuta mai tautonu i Oklahoma. I Duncan, ah, Duncan, Oklahoma. Ia, o Mili Togia lea ua mafuta mai soifua manuia ia lua susuga i le polokalama matagofie lenei afiafi. Ia. Le mafuta mai Sydney, Australia, ah, lenei afiafi. Momoli atu alofaaga i aiga i peia o i Mulifanua, ah, i Lalovi Mulifanua, mafuta atu i Sydney, Australia. Faafetai Mili Togia. Le momoli mai alofaaga o Mili i le Tauapi, ah. Le Tauapai, Tufi ma le faletua le susuga i le faifeau i le EFKS Lalovi. Ia. Moana Sini, ia, tautolo Tapala, tele setete i Amerika nei, ua le o toe faamalosia mask. Ua lou foi pasene o tagata e pesia i le Koviti-19. Ia, malo. Ei faafetai, malo faafetai. Mafuta mai le susuga i le faifeau ia Moafata Fuimaono, faatalofa atu i lau susuga Tapupala ma lou uso ia Koloseta, malo lava le tauatai mo le tautuaina o le tatou atunuu ma Samoa atoa. Faafetai mo le polokalame matagofie. Faamanuia le Atua i lo oulua soifua valaauina mo le EFKS TV. Ia, mai ia Fuiava Iliili Esekia Tauvao. Sao lelei lava oe Tapuala o le mea lea e maua ai le seleni. Se ua ave le polokalame faaolatotoga mai galuega mamafa o le aso. Alofa tele atu lua afioga. God bless. Faafetai Fuiava Iliili. Ia agalelei foi le Atua i lo outou feagai ma tiute ma faiva. Mai ia Lopeti Peseta, lea ua vaavaai atu ua oo mai luga le susuga i le faifeau ia Lopeti. Ia alofa atu mo oulua. Alofaaga atu i nei i Invercargill i Niu Sila. Ia alofa atu foi i si ou tina ia Utuao Peseta i Faleula. Faapea foi si ou uso ia Tapuala. Faafetai i lau susuga i le faifeau Lopeti. Ia, lea ua maua lelei atu. La foi maimoa mai si o tatou tina ia Utuao, ia faapea foi le tina matua ia Lufi, ia ma le susuga i le faifeau ia Simamao. O lea ua maua lelei atu lou alofaaga. Ia faamanuia mai le polokalame i le susuga ia Tuna Seese. I. Ia, faafetai. Lea foi momoli mai alofaaga o Tautunu aua le faigamalo. Ah, malo faafetai. Vaavaai atu o tatou taimi ua tele itiiti le afa o le lima. O le aso i le aso 11 o Fepuari i le 1977, na tuvae ai le tupu tamaitai o Elisapeta le Lua. I totonu o Samoa. I totonu o si o tatou atunuu. Ma 1977. O lea pei ua 95 tausaga o le tupu tamaitai. Lea ua latalata i le 100 tausaga o le a le 97 se 95. Oh, ia. E ua pe te lua mafuta ma le loo matua sole ma lou fai mai e 97. O le lelei o mea faapenei o aso faapitoa faapenei e tatau lava ona manatua. Ah, Ioe. So tatou atunuu mea lea tou te iloa ai le suesue tele o le susuga ia Tapuala. Ia o lea na te iloa ia talaaga o lenei na. Ia, aua foi la e, o le tasi lea taua o Facebook. E faailoa mai ai tatou mea na tupu i le tuanai. O vaavaai atu la i ai, ia, i le susuga i le Malietoa faapea foi le afioga a Leota Ituau. La e tuu mai lo la ata, ia ma le tamaitai la le tupu tamaitai. Ia faapea foi ia Pelenise Filipo. Filipo. Ia manatua la lea ua tuumalo ia le Pelenise. Ia ae sole o le mea e fai lau tala lau susuga i le faifeau, o le alofa o le Atua ia Queen Elisapeta. A. Ia aua ua 90 ma tupu tausaga ua lata i le 100 sao ai oe. A o la e maua le malosi. Malosi. Ia aua o le toatele o nai o tatou tama ma tina matutua, e 70, 80 ane ua amata ona nofo fale. A. Ia, a o lea tupu tamaitai, o lea lava e fealuai. O le a le tausaga lea na sau ai le tupu tamaitai nei? 1977. Ia, sao le 1977. Ae o lona uiga o le Perenise lea Filipo, o le 1971. Lea na gata ai le taunuu mai Samoa. Na sau ai, a. Na tala ia lou tina ia te au mai na. Toeitiiti lava faaigoa au i le. Ia Pelenise. Ia, fai mai ou te fanau loa ae e atu loa le. E faaigoa oe nei ia Pelenise. E mafai lava ona faaigoa ia Pelenise Semau nei. E maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, aua e sao ai oe, e pei o mea na sa fai e nai o tatou tuaa ma o tatou matua, e faapine ai ia se faamoemoe. Ia ou te iloa foi la e i ai latou na soifua mai le 177, o la e faaigoa ia Elisapeta, ia po o Tupu Tamaitai. Ia, e foi lele uiga lava, pei o le molimau, e manatua le molimau a le susuga a Seiuli Vaifou. Ina ua oo atu le paipai solosolo, ae fananau ai la laua ma le isi tama o le latou nuu. Lea la na faasuafa loa ia ia Vaifou, ae faasuafa lena ia Vaipaipa. Vaipaipa. Ina ua oo Ia atonu o la e matamata mai ma maimoa mai. Ia e pei o mea la sa faamanatu e toeaiina ma lou matua. O le a faaigoa ia le tamaitai nei. Ia, o ai le igoa lea o le a faaigoa ai? Ia, o manatua ana ai le o le aso fanau na fai. Alu loa lea o le faifeau e fai le aso fanau, avatu le faafofoga mai a le atunuu. Se ua mafua i le igoa. Umi la le igoa o le tamaitiiti, ua galo le matatilota i le faifeau. A ua galo foi i le faifeau le igoa o le tamaitiiti. Ia, saofai lava lea o le faifeau ma tau amata sana upu. La e tau mafaufau po o ai le igoa o le tamaitiiti leaga le aso fanau. Fai ai lava, fai ai lava upu a le toeaina. Faaumiumi ana upu o le tau manatu. O tau manatua, tau manatu. Ai la o la e seika atu e le aiga. Pei lava o le igoa o le tamaitiiti la e galo. Ia tusi loa lea le loomatua alu atu loa tuu i ai. Ia, fai lava lea o tala a si toeaina ma. Olo lea na faapea le tala a le toeaina, ia, faafetai foi i le Atua ua tatou feiloai, faamanatu le aso soifua o le tama nei. A, o le igoa la la i luga o le pepa, o Fanau Masuisui. A, Masuisui le faaiu o le aiga, a o Fanau le igoa. Ae lama le fale inisinia a le aiga. Ia ua tete'i lava le aiga i le fai mai o le toeaina, ia, ua aulia e le tama nei o lona tausaga, ia le tama o Fanau Masaesae. Misi a ko le whanau ma. Talu ai, e fai o le umia o le igoa, a o lea ua galo ma le maka o le koe. Ah, ko le uiga lau tala e faamanatu ai lea igoa. Tupu ae mai lea, faaigoa ia Pai. Ah, o isi e faaigoa i suafa o fanua. Ah, afai o le suafa o le fanua lea o Launiu, ia, faaigoa ai. Ah, e ese foi le malie o le atunuu. Ah. Ia, o le manaia foi o le ta talanoaga i le aso na taunuu mai Elisapeta, aua leaga e tele ia o Elisapeta i o le matou nuu. Lea la o le a ou alu e fai foi si tamai research se i fesilisili ai po o, a, po o le a le uiga o le latou igoa, a faapea la na fanau i le 1977, ia mautinoa la na faaigoa i le taunuu mai o le tupu tamaitai. Ia, lena tonu lava. O le mea lena le, ou te iloa o le mea lena la e tupu. Ia, e oo foi la ina ua tulai mai ia, ia ua mautinoa foi e pei o le faasologa o Palemia. Ou te iloa foi la e i ai latou lava e, o la e faasuafaina ia Mulinuu le lua, le uluai Palemia o le Malo, taafa foi lea Fiame Mulinuu le lua, lea tuaa o Fiame. Ia e mautinoa lava la e i ai le tagata la e faasuafa ia Efi, o le Alofi. Le Alofi. E toatele la le au le Alofi. Le Alofi. Ia, o isi la e faasuafa ia Kolone, Ia, aua e pei o le Palemia lona fa lena, faasolo mai ia Mataafa, ia faasolo mai ia Tupua le Alofi, faasolo mai ia Tupua Efi, Efi. Ah, sau ia Vaai Kolone. Ia, Tofilau Ia, e mautinoa foi la e i ai le tagata la e faasuafa ia Eti Alesana, ah, manatua ai Tofilau Eti. E i ai foi i latou o la ua faasuafaina ia Sailele, e manatua ai ia Tuilaepa Sailele. Ia, e i ai foi la i latou o la ua faasuafa ia Naomi. E manatua ai le Palemia tamaitai muamua o le Pasefika ma le atunuu. Ah, le fananau i le vaitau lenei. Manaia tele. Ah. Manaia, manaia tele. Ia ua lua foi ua i ai foi nai fale tele ia i totonu o le tatou atunuu lea e faaigoa i, ah, faasuafaina pe faaigoa foi i Manatua ai taitai o le manatua ai atunuu. taitai o le tatou atunuu. Pei la o le Maota Gasegase i Ulumotootua, Ia. o la e faasuafa i le suafa o Tupua. Tupua Tamasese Meaole. O le tuaa lea o Tupua Efi. Oh. Ia, o le falemai tele i Tuasivi o lo o faasoafaina i le suafa o le Susuga i le Malietoa. Toa. Manatua ai foi ia ao soofaatasi o le tatou atunuu. Ia, manatua foi le fale o le Malo lea i Ofisa o le Palemia. O le fale lena la e faasoafa ia Mataafa Faumuina, Palemia muamua. Ia ma le Ofisa lea e i ai le tele o Ofisa o Matagaluega a le Malo, lea e faaipoipoa o le TATTE. E faaigoa ia O le a la faaigoa ia Tupua. Ia o le vaa foi lele lea e fealuai i le va o Upolu ma Savaii, o ia Tutuila. Tutuila. E faaigoa ia Naomi. Naomi, aua lea sa fai MV Naomi. Sa fealuai muamua ai le Salamasina. Ioe. Ia sa fealuai ai Salamasina. Ia la ua faaigoa ia le Naomi. Manaia. Manaia. Ia, ou te iloa foi e ese le, pei la o le, o le molimau a se tasi foi o auauna a le Atua. Ia, o le Susuga Utufua. Tufua. Manatua lea na tatou o faatalanoa. E ese foi le mea na mafua ai ona maua lona suafa. Maua atu i le nuu lea o Fega. Utufua le, le vai o, Vai. a, sa gau i fale ai. A. Ia, manaia. Ou te iloa foi la e, ua aoga le ta polokalame. La ua toe fesili ai le isi, o le, o le a le uiga o lou igoa alii? Ah. Se le manaia aua e i ai lava ia suafa foi po o igoa e ta te fia malamalama ai. Ah, ae te fesili atu i ai i le tagata. Ia, ae faapea mai lima e matua le iloa po o le a le uiga na le faaigoa. Ae vaai, sau ai loa ma le fesili. Ae vaai le tau i le au, le au maimoa. O le a la le uiga o ta igoa? Ah. Ke iloa la oe. Tuli ta mai le aso Gafua. Aso Gafua e maua ai. Se o le a tau atu ai ia le mea na mafua ai maimoa. A ua lelei foi le fesili se i ma o, lea ua ala ni fai atu se i avatu le aso Gafua se i ma foi maua e sue foi po au. Leai, o lou igoa, lea la la tau nei lou igoa. Ah. Ke manao e tau nei lou igoa? Ia, so o se mea. Se i tuu atu muamua e tatou alofaaga ia ua i luga o le upega tafailagi i le maimoa mai o le tatou atunuu, e i ai tatou paaga lea ua i luga o le upega tafailagi. Ia, se i tolaulau atu o latou alofaaga, ia aemaise o le mafuta mai i le tatou polokalama o le Sulu Aulama i lenei vaega o le afiafi. Ribano Ilalio, faamalo le tautua i le lua sa seelua. Manuia tele le weekend. Fili Kolise Vaa, matamata atu i inei i Saluafata. Manaia le polokalame. Malo Fili. TJ Talia. O le Tupu Tamaitai. Malo TJ. Le foi mafuta. Fili Kolise Vaa. Ia, o le foi mafuta. Akaka le o Fili le kakala le faamatala. Tautunu, Fualau Faia, manatua le tausaga lena na malaga atu ai le Tupu Tamaitai ae ua aoga i Aveli. Ia, ua vaai la. Isaako, Pauanga le akaria koe ia vai kafanga, ui ai langa olo tapuala. Alofa atu Isaako. Naito Schuster, alofa mo le sa seelua ma le tatou faigamalo, le afioga i le Tamaitai Palemia ma le auvaa ma futa atu i Niu Sila. Ia, malo faafetai. Le uluai alii, malo lava i lua susuga le Fogafoga. Manaia le polokalame. Ua le atu alofaaga mo oulua ia ma si o tatou atunuu. Manuia le polokalame lenei afiafi. Ia, o le lea foi ua tu mai luga, a, tautua, ia, Brisbane, a, Faasu, Ia, ia, aka lo faasu ia oe alii. Tepora Siosi Aleni, ia malo Bernice, sao Tapuala faaigoa lo oe le igoa ga malo i le vaa seelua. Ia, Fili Kolise Vaa, faafetai tele le mafuta mai. Ioe, malo le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, Tepora Siosi. Ia. Malo lava le lusoli. Ioe. Ia, Moana Sini Tauloto le Fofoga Fetalai. Solo, malaga o ma, se malo le poka tapuala, o whanau ma sa sa. Malo, malo mafuta mai Solo. Ia, tautunu, pei lava faifeau mai nei afu, ioe. Fili Kolise Vaa, ia e faafea la lua suafa. O uiga e ua e vaai la i faiga fili. Ah, lea ua mafuta mai le ta polokalame lenei afiafi. Ia mafuta mai foi ia le susuga i le faifeau ia Mofati. I, Mofati Fuimaono, ah. Ia se i tuu mai le alofaaga le susuga i le feau faamolemole. Mofati Fuimaono, ia, lea o lo, po o le a foi le, po o le a foi se sausau o lo o aumai le susuga a Mofati. Ah. Ia, se i toe tuu mai i lalo faamolemole lava tatou alofaaga na ua pasi atu. Ia. E mafuta mai a Fili. Muagutia Sammy Bartley, malo faafetai alofa atu i Perth. E. Sui Fotiga, alofa mo oulua mo le polokalame alofa i nei Reno. Ia. Ia, ia, le Mofata Tapuala, o le faifeau lena ko sina alu e fai le lotu. Ae talofa i si uso e fia tina ia Elisapeta, malie Tapuala faaigoa si ou uso ia Elisapeta i lenei tausaga. Faafetai Mofate, tai le mata mai le susuga i le faifeau. Pei sao ali le susuga i le feau a, pe kau faaigoa oe ia Elisapeta i lenei. Kau lava lenei aso ma lenei vaitau. Tai tago ai faatalofa atu i le lua tiute faitoalua, lau fetalaiga Tapuala ma lau susuga i le Aoao. Talofa atu pea i Kuiniselani, lea ua matou manava, ia, faafetai le mafuta mai. Ia, kelega ia tatou paaga ia e. E momoli atu ia alofa la o tai i si matou nuu i Piu Falealili. Asa le la i nei i Australia, sole. Asa le la i Australia. A. Ia, la e talie mai le aualii ia. A, ia, i le tatala lea sa tau faamatalatala atu i le, i mea foi o lo o tupu i le soifuaga nei. A. Ia, aua e, a loa le onosai, galuega fita. Ia, o le a se i tau, ua tau numi ai ma le taipa le MC. O laki a ting le vai mafuta mai manaia le polokalame faafetai tele matamata atu i Werribee, Melbourne. Alofa tele mo Samoa uma. Ia. Malo faafetai. Toatele i latou o lea e mafuta mai. Ia, Vagutia Simon Bartley, malo faafetai alofa atu mai Perth. Lopeti Peseta faailoa ane Tapuala le uiga o le igoa o lou tinā Utuao. Utuao. Ia, e sao. A susuga i le faifeau. Uma la se i faamatala atu. Ah. O Oscar lea, malo onosai i le galuega fita alofa mai nei Alaska. Ia, malo Os. Filomena Faamanatu, manaia lua polokalame, ia faamanuia le Atua i lua susuga o lo o matamata mai i Sydney. Sydney, Australia. Malo. Ia, faafetai. Pila Ioana, Osi Gray, alofaaga mai Aukilani, faafetai mo le polokalame. Ia, faafetai le mafuta mai Pila. Sefo Paulo, malo le soifua manuia i lua afioga. Malo lava le tauatai, manaia le polokalame. Faafetai le mafuta mai Sefo. Alaimalo Tiatia Luka, malo le fogafoga. Momoli atu foi alofaaga mo oulua, aemaise tatou Palemia ma si tatou faigamalo fou. Ia, faafetai. Faafetai Alaimalo. O lo o mafuta mai foi ia Sam Pitone. Manuia le toe tatalaina o le tatou Satapuala, manuia foi le afiafi. Faafetai. Lama tafai o alii Fiso Atilua malo lava i lua susuga mo le aoga ua toe manatua ai mea i aso la. Manaia o lau history lea ua e. Ia, Oscar, alofaaga mo ulua avatu nei Alaska. Tuai na tala alavaa se i o atu tamaiti o le motu. Ia, tasi ma loto talau. Lea foi Ia. Lucky Archin, manaia le polokalame, faafetai tele matamata atu Weipi i Meleponi. Alofa tele atu mo Samoa uma. Katie Crichton a le timu, lea foi e mafuta mai. Ia, Ioasa Isaako, malo lava. O lou igoa na mafua mai le Tusi Paia o le Tupu o Isaraelu. E, e, ia, na e tusa ai ia Ioasa ma, a, ma Isaako na o igoa uma ma lama le Tusi Paia. Tusa ai Ioasa ma whanau masuisui. Salevao Pulepule, talofa mai Blue Spring, Missouri, i igoa Amerika. Taulupe Otto, matamata atu i Christchurch. Aesthetic. Malo. TJ Talia, avatu foi alofaga i si o matou ekalesia ia Opo. Fiafia ua toe atu si o matou faifeau sa faamalolo susuga Penaia ma Ianeta. Avatu foi alofaaga ia mo si ou aiga atoa ia Opo. Manuia le afiafi i le polokalame. Faafetai. Aunese Karin, manuia le polokalame i lua susuga, tatou soalepule please, ne i galo gagei. Ia, faasule ia Taua, se ka mai se kapese faamolemole, lea ua goto le la i Hawaii, lelei. Ia, tautonu, ua toe 10 minute 11 le po le Aso Tofi nei Oklahoma. Manaia tele le polokalame, faatalitali atu mo le soalepule. Tonu, ia, lona uiga e fai le soalepule. Neta Matale, manuia le weekend i lua afioga, alofa atu and stay safe mai Aukilani. Ia. Vaavaai atu i le alo o le taimi lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6 a. E 6 a. Manatu o le a taliu atu mo le tatou sao tupulaga, ia aemaise o nai faafiafiaga faaleagaga, ia, ma viiga o le Atua e tapena ai le tatou tapuaiga afiafi. Ioe, tatou tapuaiga afiafi lea ua tapena mai ai le EFKS mai Vailima, i lalo o le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Peter Loken. Ia, o le tatou tapuaiga lena i le itula e 6, pe a maea ia faafiafiaga faaleagaga ia ma le aufaipese ia aua le tapenaga o le tatou tapuaiga. Maea le tapuaiga afiafi, toe foi mai lea, o le a faapena ona tolaulauina nisi o suafa ma faamanuiaga ua taunuu mai, ia ma se i tau faamatalatala atu nisi mea. Ia, ae usi maia le maimoa i faafiafiaga faaleagaga, o viiga o le Atua, ia ma le tatou tapuaiga afiafi. Faafetai. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi. O fetalai mai le Alii, o le na faia oe, Iakopoe, ma na faia oe, Isaraelu e, aua le fefe, auā ua ou faatauina oe, ua ou valaauina oe i lou lava igoa, e faia oe moʻu. Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua matou muai valaau i lau afio le matou Atua i lenei itula afiafi, afio maia e ala i lou Agaga Paia, se i papatisoina o matou loto ma o matou agaga gaogaoii faaleagaga, mafaia ona matou faia lenei tapuaiga ma tatala la matou faalogo i lou fetalai mai mo i matou. Ia iu lava mea uma o lenei tapuaiga i le viiga o lou Suafa, ae natia lo matou faatauvaa, o matou ole ma valaau e ala ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia o lenei aso, maua mai le faasinoga le Tusi Faitau Aso, Isaia lona mataupu e 43, te faitauina le fuaiupu muamua, seia faagata mai le fuaiupu e 7. Tusi a le Perofeta o Isaia lona mataupu e 43, fuaiupu muamua faagata mai le fuaiupu e 4, fuaiupu e 7. Faafofoga maia i Afioga Paia o le tatou Atua. A o lenei o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, o le na faia oe Iakopoe, ma na faia oe Isaraelu e, aua le fefe, auā ua ou faatauina oe, ua ou valaauina oe i lou lava igoa, e faia oe moʻu. A e sopoia atu le vai, ou te ia te oe. A e sopoia atu vaitafe, e le lofia ai oe. A e savali i totonu o le afi, e le mu ai oe. E le susunuina foi oe i le mumu o le afi. Auā o au o le Alii lou Atua, o le Paia o Isaraelu lou Faaola. Na au avatua Aikupito e fai mou togiola, o Aitiope ma Sepa e sui ai oe, auā na faapelepeleina oe e au. Ua ou faamamaluina ai oe, auā foi na ou alofa ia te oe. O le mea lea ou te avatu ai tagata e sui ai oe, ma nuu e sui ai i lou ola. Aua le fefe, auā ou te ia te oe. Ou te aumaia lau fanau mai sasae, ou te faapotopotoina foi outou mai sisifo. Ou te fai atu i le itu i matu, tuu mai ia, ma le itu i toga, aua le taofia. Aumai ia ou atalii ai mea mamao, ma ou afafine ai le tuluiga o le lalolagi. O i latou uma ua igoa i lou igoa, na ou faia ia viia ai au, a ou gaosia ma ou faia lava i latou. Faamanuia mai le Atua na tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Tumau pea ia te ia lona lava viiga, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua sina upu e taitaiina ai tatou mai le Perofeta o Isaia lona mataupu e 43, ua ou faaaogaina le fuaiupu e 2. Ou te toe faitauina. A e sopoia atu le vai, ou te ia te oe. A e sopoia atu vaitafe, e le lofia ai oe. A e savali i totonu o le afi, e le mu ai oe, e le susunuina foi oe i le mu o le afi. Manatu autu, e lauga e tusa ma le faasinoga le Tusi Faitau Aso, mautinoa manuia. Mautinoa manuia, blessed assurance. So o se faamoemoega lelei lava, e tatau ona tapena. O faamoemoega o aiga, nuu, ekalesia ma le Malo, e taupule mamao ma le faanaunautaiga e oo atu i le taimi e faataunuuina ai, ia taunuu ma le manuia. A o nei faamoemoega uma, tasi lava le auga, ma le mea e faatilo laumea i ai so o se tagata faatuatua, o le taitaiga a le Atua. Pau lava lea o le auala e mautinoa ai le manuia o so o se faamoemoega. E faapena le galuega faaperofeta a Isaia sa fai i le nuu o Saiuta. A o i ai uta i le tau faasiusiuga o lana tafeaga i totonu o Papelonia. Taimi o le le mautonu ma le atuatuvale. Taimi o le ola puleesea ma le nofo pologa i lalo o puleaga a isi Malo. O le oo mai la o le tala a le perofeta, o le a toe foi le tafeaga o se faaola totoga. Ua o se vai malu i puega i le loto ua mafatia ma le agaga ua galala i le fia malolo. Ua tatupu ai le faamoemoe ola ma maua ai le toomaga mai le ola le mautonu. Mataupu lenei e 43 o le tusi o Isaia. Lavea i lalo o le Isaia lona lua i le vaevaeina o le tusi a Isaia. Vaega muamua e mai le mataupu muamua e tau le 39. Taimi ae le i alu le tafeaga, pre-exilic. Mai le mataupu e 40 e oo i le 55, o le Isaia lona lua. Po o taimi ua i totonu o le tafeaga, exilic. Mataupu e 56 e oo i le 66. Taimi ua toe foi le tafeaga, post exilic. O le Isaia la e 43, e i ai talitonuga o le 50 tausaga o tau faaatoa le 70 tausaga o le tafeaga. E na mafua ona faatafea Isaraelu i le taimi lea o le 587 i le 539 tausaga o lumanai le Mesia, ina ua le tuu aulafo le tupu o Aasa i le tuualalo a le perofeta o Isaia, e saili i le Atua so latou toomaga i le tau faamata'u mai o Isaraelu ma Tamaseko i Matu, a ua saili fesoasoani i le tupu ma le malosi faafitafita o Asuria. O lea faiga na ave ai Uta ma ona laueleele mai tutaua a Asuria, ma faamalosia ai le tapuai o tagata, ia tuamamate ma le faapaupau o ia nuu. O le ala lea o le inaina o le perofeta. Aua le faamoemoe fua le malosi faafitafita ma mea tau e leai se mea e maua ai, ae faamoemoe i le Atua. Le iuga lea, na iu ai le tagata le faalogo ma usitai, olopalaina e Papelonia ma ave faatagata o taua. E i le tala faasolopito masani o Isaraelu, tala faasolopito faa-Teuteronome, Deuteronomistic History, o lo o faamatala ma faatusa ai le tasi tusitala le mafutaga a le Atua ma Isaraelu i se faatinoga faamatematika, equation. A lelei, faalogo ma usitai i le Atua, ua manuia. Ae a agasala amioleaga ma o ese mai le Atua, ua faasala. Mataupu la lenei e 43, Ua oo mai le tala fiafia fai mai Isaia, a o lenei ua fetalai mai le Alii, o le na faia oe i Iakopo, ma na faia oe i Isaraelu e, aua le fefe, auā ua ou faatauina oe, ua ou valaauina oe i lou lava igoa, e fai oe moʻu. Le uiga o le igoa Iakopo, suitulaga. Isaraelu, tauivi ma le Atua. O le valaau alofa mai le Atua o Isaraelu, se i toe faamanatu i le nuu lo latou valaauina. Le Atua na valaauina ma faaigoa lona nuu ina ia iloa ai e le lalolagi. O Iakopo ma Isaraelu, sa faia mo le Atua. E pei ona faaiu ai lana fetalaiga, e faia oe mo au. O le suafa o le Atua, sa faaigoa ai le va feagai ai ma lona nuu, o Ieova le Atua o le paia o Isaraelu. Pau foi lea o le suafa, e tatau i ai le au, I am your God. A upu ia sa faaaoga i le osiga feagaiga a le Atua ma Isaraelu, o oe o lou nuu, a o au o lo outou Atua. I tu ma aga faasasae tuutotonu, o le faaeaina o se suafa po o se igoa i se tagata, o le tuuina atu foi lea o le pule, authority, o meatotino, possession, o matafaioi, responsibility, ma o ia foi e i ai le puipuiga, protection. Mea ia sa galo i le nuu o Sa Iuta. Na ala ai ona latou saili fesoasoani i isi nuu tuaoi, a ua le saili i le Atua le mamalu o Isaraelu, auā o le Atua o i ai le pule, o le Atua e pulea i latou o meatotino a le Atua, o le Atua foi e i ai le matafaioi ma le puipuiga e puipui ai latou. Le au lea, ua toe aapa mai ona aao alofa, ina ua lagona le iuleo o lona nuu. Fai mai Isaia i upu ua fai ma tatou matua, aua e te fefe, a e sopoia atu le vai, ou te ia te oe. A e sopoia atu le vaitafe, e le lofia ai oe. A e savali i totonu o le afi, e le mu ai oe. E le susunuina foi oe i le mu o le afi. Le faaaogaina e Isaia o le ata o le vai ma le afi, o elemeni ia sa faaali mai ai le mamalu o le Atua i lona nuu. A o elemeni foi ia, sa faaalia ai le mana o le Atua e ala i lona valaauina, vaeluaina o le sami ulaula ma le vaitafe o Ioritana. A o le afi sa ia faaali mai ai lona mamalu iā Mose i totonu o le laau talatala. O le ao foi ma le afi faaniutu i le malaga faaumiumi i le vao. Lea ua toe faamanatu e Isaia, aisea latou te sulufai ai isi malosi ese, o lo o i ai le malosi silisili ese, e le mafai e se isi malosi. Mea foi la lea sa faafefefefe ai nuu tuaoi ma faoa aai a Isaraelu, ona o le mamalu ma le silisili ese lea o le Atua, e le mafaia e se isi malosi e tau faamata'u mai iā Isaraelu. Galuega la lea a le perofeta o lo o fai nei, toe tapena ma toe faamanatu iā Iuta lo latou valaauina, i latou na valaauina faapitoa ina ia iloa ai le Atua i nuu ese ma faaolaina ai i latou e le iloa le Atua. A o tua atu, o i latou o le ata atoa lea o le manuia mautinoa mai le Atua. Tositosi matatetele ai e le perofeta iā Sa Iuta, o outou sa valaauina, o outou sa faaigoaina, o lou igoa lea sa valaauina ma vavaeeseina mai ai oe e le Atua. O le faataunuuina ma le toe faafoisia o le tafeaga, sa faaatoaina ina ua faatoilaloina Papelonia e le tupu o Peresia o Kuresa le Lua, ma toe foi ai Sa Iuta e toe fausia le malumalu ma pao o Ierusalema. Manuia ia sa tatanu, Manuia ia sa le iloa. Fai mai o le aotelega o i latou nei na toe foi o le tafeaga, o i latou na ola ma tutupu ae i totonu o Papelonia, ua latou iloa mea leaga ma mea le lelei sa fai i o. Lea la ua taumafai le perofeta e toe faatonutonu folau, toe tapue lo latou ola faaleagaga, a o le i foi atu e toe tapena le nuu. Tapenaga atoa lena a le perofeta o Isaia o lo o fai nei, toe tapue ai le ola faaleagaga o le nuu, a o sauni atu i lo latou faamoemoe, toe taliu i totonu o Ierusalema e toe fausia ona pa ma toe fausia le malumalu. O le ogatotonugalemu, o le tapuaiga o le fatu o so o se Isaraelu. Samoa ma lau faasausauga i lenei afiafi, feau lea o le talalelei mo oe ma au ma i tatou uma. Faamanatu o le talalelei, o le valaau alofa, tatou toe foi i le Atua, ua na o le Atua tatou te maua ai manuia mautinoa. O Ia na valaauina ma faaigoaina i tatou, o Ia foi na te faamamaluina i tatou ma faamaualugaina. E na te faamaualaloina foi pe a tatou o ese mai Lona finagalo paia. Lenei vaitau, a o tatou feagai ai ma le faamai o le Koviti-19, ua fai ma mea ua tatou le mautinoa ai le taunuuga o faamoemoega lelei, ae taua lo tatou tapena mamao. Ua leai ni mafutaga sa masani ai, ma ua fesiligia ai foi le auai mai o le Atua ma i tatou. A o tatou o tagata kerisiano, tatou te maua le faamoemoe ma le mafanafana o le Atua tausi feagaiga ma i tatou. Po o le a lava le faigata e feagai ma i tatou, ua liutino le Emanuelu e faataunuuina folafolaga a le perofeta o Isaia, ua ia te i tatou le Atua. Le Atua e tali o tatou faigata, ma o Ia foi o le tali mautinoa i o tatou noanoataga. O le Atua e manuia ai lou aiga, manuia ai lau fanau, manuia ai nuu ma le atunuu, ae sili ona mautinoa le manuia ai o Lana feau ma Lana galuega. Lenei tausaga, tatou o ma le Atua, tatou te mautinoa ai le manuia. Iesu Keriso lava ia, na ia mautinoa manuia o lona Tama. O le ala lea o lona usitai ma faia lona finagalo. Sa faasatauroina, sa maliu ma tanumia, ae na toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau. Ua mautinoa ai lo ta avanoa, le manuia i le ola e faavavau. Ia manuia tele ona o Iesu. Amene. O le a tatou vii atu i le Atua i le viiga ua saunia. Sili, sili lea, o lou Na tatou faamaualalo i le Atua e ala i le tatalo. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama Paia e, Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, Agaga Paia lo matou Fesoasoani Silisili, ua soliata le la i lona nofoaga, a ua matou lagona le agaga faafetai tele. Matou lagona le agaga e tatau ona viia lou Suafa o le Silisili Ese, ona o mea silisili ma mea matagofie ua e faia mo lo matou soifua ma le ola. Faafetai le Atua ua iu lenei aso ina ua po, i foi feau ma galuega a lau fanau. Faafetai ua e faasoapoloa mala, ae faaifo manu le fetaaloloai ai o lou atunuu i ala o matou feau ma galuega, o lavasiga eseese ma faatatauga sa feagai ma lou atunuu ma lau fanau faatuatua. Matou faafetai i le Atua, ona o lou alofa ma lou agalelei i lau tausiga ma lau leoleoga i lo matou ola vaivai, fai ona matou ulia mai lenei itula afiafi. Faafetai i au faamanuiaga ala eseese mai ua tumu ma le mafai taulia, faatamaoaigaina ai lo matou ola i le tino, le mafaufau ma le agaga. Faafetai i taleni ma agavaa, tofi ma tiute ua e valaauina ai i matou e auauna ai i so o se mea, aua lava le atinaeina o nai o matou aiga, atinaeina o matou nuu, atinaeina o lau feau ma lau galuega, ae a le atinaeina o si o matou atunuu. Faafetai i lou malutia o Samoa, a o i ai le faamata'u mai o le faamai i lenei vaitau. Faafetai tele le Atua, aua na aunoa ma lau afio, matou te le mafaia lava se mea. Faafetai ia i latou o lo o faapea ona faia le fesoasoani, ua faapea ona faasaogalemuina ai si o matou atunuu, e ala i lo latou soifua auauna ma le soifua galulue, aua le manuia lautele o si o matou atunuu. Faafetai i le Atua o matou aiga, pule mamalu alii ma faipule i totonu o nuu ma afioaga. Faafetai i le aganuu, faafetai i lau tala e lelei ua vaavaalua ma le aganuu, ua sao mauli ai le folauga a lou atunuu ma faigofie ai mea uma. Matou faafetai i le Atua, ona o nai a matou fanau, lau oloa taua na e aumaia o matou lima matou te tausia, o i latou o le lumanai manuia o matou nuu, matou aiga, o lou atunuu ma lau feau ma lau galuega. Matou faafetai tele lo matou Atua o le alolofa mai o nisi, latou ua malo mai fafo ma pisinisi ma i latou uma faia le faiva o le fesoasoani aua le atinaeina o le tamaoaiga o si o matou atunuu. Matou faafetai i lau Tusi Paia aoao mai, o le upu o le ola e le uma lona aoga, taitaitama lava i lo matou soifua ma le ola. Faafetai i le galuega mana a lou Agaga Paia o le matou fesoasoani silisili, tautoaluaina lo matou vaivai, aemaise lava taimi e le taugalemu ai lo matou ola, aemaise taimi e sau ai le alii o le lalolagi e lofutuina i matou i faafitauli ma faigata, a o le tuumumusu mai o lou Agaga Paia, pau lava lea o le malosi lilo matou te malolosi ai, agai ai pea i luma la matou savaliga faale-faatuatua. Matou faafetai e le uma, Iesu Keriso le Alii o le ola, ma le taulaga o le togiola na ia saunia mo i matou, matou maua ai le saolotoga i le ola e faavavau, le nuu ua uma ona e tapenaina ma saunia, aua lau fanau faatuatua pe a mavae le matou folauga i lenei ola. Tumau atu i lau afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga e oo i le faavavau. O matou Atua amiotonu e, ua mata lava o maasiasi le tapuaiga a lau fanau i lenei afiafi, aua matou te tautino lava o i matou o le fanau agasala. Faamolemole lo matou Atua, faapalepale maia i lou alofa, faamagalo faamamaina i matou uma, e ala i le maliu ma le toetu o Iesu Keriso. O matou Atua faafofoga tatalo e, e ai lau fanau i lenei afiafi, ma le tapuaiga i lau afio a lo matou atunuu. To maia faaua mai lagia o faamanuiaga, se i faamanuia i si o matou atunuu o Samoa, ma i ona taitai faale-Malo, taitai ma le amiotonu si o matou atunuu, aua se manuia o ona tagata lautele, maua la latou tofa, maua la latou faautautaga alualumamao, aua le atinaeina o si o matou atunuu. Ia faapea ona toomaga i lau afio, matou te maua ai manuia ma le mautinoa. Faamanuia i taitai o lau Ekalesia ma so o se Ekalesia Kerisiano, totonu o si o matou atunuu, ia mana pea lau feau folafola, ia aua ni agaga se tele mo lou Malo e faavavau. Faamanuia i le pule mamalu a alii ma faipule, o taitai o aiga, aemaise totonu o so o se faalapotopotoga. Faamanuiaina a matou fanau i lenei vaitau e le i amatalia a latou aoaoga, tausia e lau afio lo latou ola vaivai, taumamao ni mai ma ni faigata e ono lepeti lo latou ola vaivai. Ligi le poto ma le atamai, maua le tinou ma le matala aua a latou meaaoga, o so latou lumanai manuia, aemaise ai o i latou e tua i ai le lumanai o si o matou atunuu, aua le aga atu i aso i luma. Matou tatalo le Alii ia alofagia Samoa, ia malutia pea ou aao alofa, a o i ai le faamai i totonu o si o matou atunuu, ua na o le mana silisili ese o lau afio e mafaia ia ona tafieseina lenei faamai leaga, faasaoloto lou atunuu ma lau lalolagi atoa. Matou tatalo alofagia se o fia maua lau fesoasoani, agalelei e o mamai ma vaivai e i ai lau faamalologa. Agalelei mai ai lou filemu i e o pule saua, ona o le pule soona fai e nisi, e i ai lau faamalologa lo matou Atua. Faamaise ma faamafanafana le mana o lou Agaga Paia ia i latou ua faanoanoa, ona o lau valaau paia i e pele ma e i mafutaga. Le lalolagi vevesi lo matou Atua, vave oo mai se taimi, toafilemu ai si o matou lalolagi. Maua e taitai o Malo taitasi le feoeoeai ma le fegalegaleai, aua se lalolagi toafilemu matou te ola ma soifua ai. Matou tatalo le Alii e agalelei, lavasiga o lenei afiafi ua mamalu mai, faataoto moega o lou atunuu, tutu foi moli ma faapea ona fai malologa i lenei afiafi. I ai lou agalelei malutia i matou uma, i ou aao alofa lo matou Atua. Nisi o matou tatalo, matou ofoina uma atu i lau afio i lenei afiafi, faatasi ma le tele o tatalo lilo ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia. Faia lou lava finagalo ae aua lava o matou loto, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia, tumau mai lea i o matou luga ma luga o lau fanau uma i le lalolagi atoa, nei ma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Amen. 7 minute ua tea nei le afa o le 6 i le maemo mai o le tatou totoo i le toe taliu mai o le tatou polokalama o le sulu aulama. Sao lena tupulaga talavou, aemaise viiga o le Atua ia na soula ai le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai lo tatou tofi i lenei afiafi. Ioe, momoli le agaga faafetai tele i le susuga i le tofi i lenei afiafi, le susuga i le faifeau ia Peter Loken, ia ma le EFKS mai Vailima. I le feau taumolimoli, ia ua outou matauina ai foi tatou, ia ma le tatou savaliga i lenei afiafi. Ia o le manuia mautinoa. O lea lava e talanoa i le, lea lava e talanoa le Tusi a Isaia i le vaitaimi o la e i ai le nuu o le Atua i totonu o le tafeaga, ae na ala ai ona oo i le tafeaga, ia ona o le le usitai. Ia a lea ua avatu i ai e le, e le auauna a le Alii po o le perofeta, e i ai le manuia, e mautinoa e i ai le manuia pe afai e usitai. Faamalo atu ai i le tatou tofi, ia, mo le tapenaga ua logo'i ma logoʻā i le faafofoga maua. Lea foi ua faafofoga Samoa i le toe faamanatu, ia, ma o se lu'i tautele, ia, o se faamafanafana foi i si o tatou atunuu, ia outou soifua ma o tatou ola ai, aemaise lenei vaitau ua tatou i ai i le faamai, ia, e moni lava upu a toeaiina, o tua atu o se vanuvanu ma ni faagata, ia, o lo o taoto ai le lelei o le Atua. Lea foi la ua outou faafofoga mai, ia ma tatou faalogologo i le manavaga faaleagaga, momoli ai le agaga faafetai i le tatou tofi i lenei afiafi. Ae malo foi le tapuaiga a le aufaigaluega. Ia, manatu o lena ua faofale lo tatou atunuu, ia, aua tapuaiga afiafi. E pei ona masani ai, ia, Samoa, ia, o le ula o afi. Ia, aua e talitonu, ia, o le tulaga lena, o lea ua i ai lo tatou afiafi ma le mafuta mai. Luga o le upega tafailagi, toatele le malu o le tatou atunuu o lo o i ai a latou alofaaga e ao ona femolitai, ia, mo le maimoaga a Samoa. A o tatou i ai i le tatou polokalama o le sulu aulama. Momoli atu ai alofaaga, ia, ina ia tatou paaga ia tauala ai. Malo le tauatai, malo le tautua. Ia, manuia i lua susuga, ia, manuia le weekend. Mafuta atu nei Sini i Ausetalia. Ulalei Tavita Tuigamala. Lea ua mafuta mai. Ia. Le mafai ona numi. Hey. Le mafai ona numi le channel. Ia, o lo o mafuta mai Aukilani i Aotearoa. Faapea foi ia Tepora Siosi Aleni, manuia le weekend. Ia, mai le susuga Mofate Fuimaono, faafetai lua susuga mo le auaunaga, faapea le EFKS TV, matagofie, fiafia lava e mafuta atu mai Sydney, manuia tele le weekend, alofa tele atu lau susuga faapea foi le aufaigaluega a le EFKS TV. Mai ia Raisa Faia, o lou igoa o le vaitaimi o le alaisa, sa leai se fuata, sa ola ia Raisa. Na o le alaisa. Manaia. Na e maimoa mai Oklahoma. Ia, ae faafefea lua suafa? Ia, malo faafetai. Ia pei o lea kulikuli mai a o le sa tatou a. Ia, mai ia Jerry Faalogou. Ia, soifua manuia mai Seattle. Ia, malo tautua atunuu. Faafetai, mamao le mea o lo o maimoa mai nei i tatou paaga. A o lea lava e mafuta mai le tatou polokalama o lenei afiafi. Lea foi mafuta mai tautua lelei fitu, viia le Alii upu folafola lenei afiafi, faafetai sauni faamanuiaga le Atua i lau susuga, momoli le faafetai i le auauna i le auaunaga a le EFKS TV, manuia malologa o le po, le atunuu pele Samoa, God bless, alofaaga mai Sydney, Ausetalia. Ia, Araisa Faia lea o lo o i luga o le tatou screen i le taimi nei. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu. Ia, faapea foi ia nai a tatou faaleiloa Polamalu, faamalo i lua susuga. Ia, mo le polokalame matagofie lava e faalogologo atu i le polokalame. Manuia le faaiuga o lenei vaiaso, God bless. Faapea foi ona maua mai e Queenie. Queenie, Queenie nai osa Malaki. E. Le tau maua atu le mafuta mai le mafuta mai. Ia, faamanuiaga. Ia o le ia Tupamaa, e viia lava le Atua ona o lona alofa ma le puipuiga ia Samoa le atunuu pele. Momoli atu ai alofaaga mo le Tamaitai Palemia o lana Kapeneta, alofaaga mo oulua susuga faapea aiga i Siusega, aia Niue. Ia. Ma Lalomanu. Manuia le weekend, God bless. Still cold in North Pole. Our temperature is minus, nga minus mo kuai malulu. Ioe. Ai o America foi. Ia. Ia minus 11 degrees. It's va ua tā le itula e 8 i le afiafi. Malo faafetai. Malo faafetai. Tupa le mafuta mai le tatou polokalame. Mm. Tautua le fitu. Ulalei Tavita Tuigamala faafetai. Taua o le upu a le Atua, momoli mai e lana auauna, ia, o isi vaega faigata, ia, ona oti le tagata. Ofi le tagata. Ia, ona ofi le tagata, ae faafetai i le faamanatu, ia, o auauna a le Atua, viia le Alii. Mai ia Solo malaga o ma. I, malaga o ma. Viia le Atua, ia, mo le feau faamalosiau matagofie. Faafetai tele le faafeagaiga ma le Ekalesia. God bless. Tautua fitu lena o lo o mafuta mai i le tatou polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Ia, faapea foi ia Nigel Schuster. Schuster. Ia, Mafuta mai. aemaise ia Tautua Lelei Fitu. Ia, e pei o alofaaga ia sa e tolaulauina. A, mo le faafetai i le auaunaga a le EFKS TV. God bless. Ia malologa le po le atunuu pele Samoa. Ia alofaaga e avatu nei Sydney, Ausetalia. Ia ta te galulue atu nei i Samoa, ia a o la e ta te feoai nei o i Ausetalia. Ah. Manuia Lavea Lilomaiava, faatalofa atu lua sase lua lenei afiafi, malo lava le galulue ma le tautua mo Samoa. Ia le Atua o fai manuia galuega o lenei vaiaso. Mafuta atu pea nei Sale i Moa. Alofa atu manuia le afiafi. Faafetai manuia. Ia. Petimara Tiai Tuitea, malo le tautua ia ulua susuga. Ova le le usitai o tatou, alofa atu ma ulua, momoli atu, ia, mai Melepone. Ioe, malo a Petimara. Mafuta mai ia Mugi le Toa, le le vave, ifi, soifua. Ia, soifua manuia foi. Ioe, malo le soifua. Ioe, sa sa ko malo lava i lua susuga, tau ia toe foi mai o le polokalame, ia o lea faatoa fue le umu. Ia ma le miki, ia maea loa le afiafi, alofa atu ma oulua. Malo Ioasa. E sili faafetai o lena faatoa e tei mai lenei afiafi maea e malologa. Umuulu la ma le miki vai tu i ele aniani. Ia, tautunu foi le mafuta mai matagofie le feau o lenei afiafi, faafetai i le faafeagaiga ma le ekalesia mo viiga foi. E maua lava le mafanafana i viiga le tatou lava gagana. Ia, sao lelei. Malo faafetai tautunu, lea ua maimoa atu si o tatou atunuu i lou mafuta mai i le tatou polokalame. Faapea foi Kueva Isaako, faafetai mo le polokalame Samoa. Ia, Mogilotoa Leilo le Vave, soifua manuia, malo faafetai. Ia, faapea foi ona mafuta mai ia Toma le Malu. Toma le Malu lea ua maua mai le tatou. O Kueva Isaako ngai mafuta mai Toamua. Toma le Malu le faafetai mo le feau matagofie o lenei afiafi, manuia le weekend, lua susuga mai South Auckland. Ia, malo faafetai. Mogi Lotoa, Lio le Vave, manuia galuega, manuia le polokalame, soifua manuia ia te oulua, alofa atu mai Faleatiu. Malo, malo Mogi. Jacob Ioapo, ia, masalo oi o lo o matamata mai, mai Sydney. Sydney, Australia. Ia, malo faafetai. Malo. Jacob, ia. Isi na o tatou paaga o lea e i luga o le tatou upega tafailagi i le taimi lenei. Lea e maua mai a latou alofaaga, femolitai mai i lenei afiafi, ia aua foi le maimoa mai o lo tatou atunuu. Faafeiloai atu ai i a tatou paaga uma lava, ia o i latou o lo o avea pea lenei alaata, ia, ma le tatou polokalame. Vaavaai atu i luga o le upega tafailagi pei foliga mai o lea e E i ai le fuafuaga a le Matagaluega o Aoga e malolo aoga mo le 2 vaiaso ia e lumanai atu. Pei lava e foliga mai e le vaavaai atu o le tui. O lona uiga o le tau faataunuuina o le tui puipui ia aua alo ma fanau. Ia ma o lo o faapea mai le faamatalaga a le Matagaluega, e le mafai lava ona ae se tamaitiiti e le i faia le tui. Taua tele. Le tui la lea o le tui o tamaiti. Ia, o lea faatali tui o le vaega lea i lalo mai o le 12 agai lalo. A foi lea ua taunuu. Ia, lea la ua taunuu. Lea la e mafua ai le, pe e mafua mai i ina le malolo. Ia, e manaia foi lena fuafuaga. Taua tele, ia mo nai tamaiti ina ia mautinoa, ia e maea o latou tui mo le 2 vaiaso, ia ona faamalolo ai lea e nofo lelei i le fale ma, a. Ia pe o la e fia iloa pe fia silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu le mafuaaga o lou suafa. Ia, e leai se mea o le a suesue. Ae toe alofa atu ia Raisa ma Araisa ma Safata, ia faapea foi Ioasa. O la e fai mai Ioasa e leai e le i moe. O le mafuaaga na ala ai ona ou fai atu, o fea se tagata e faigaluega Stakis ae vela le umu. Ia, malo Ioasa. Lona uiga e se miki eleni, ia. Ia, mautinoa o se umu a le au nofo fale. Ia, po o le alu atu foi la ua fue le umu o le a, Ia. o nofo fale. Ia sa tatau ona faafetai mai le tagata lea i le au, i le aufaiumu. Ia, la ua sau join mai i totonu o le aufaiumu. O le i ai lava o le auai, o le mea sili lena ona taua. E faamalo atu le au kuka. E toeitiiti lava galo le au kuka. Faamalo atu le au kuka i le latou galuega fai. Ia e pule a oe o le a le tapenaga ua e faia mo le fefe le Aso Faraile, tatou lena. A, oe lea e te faigaluega e te taunuu atu i le fale, ia, po o le a le le tau o lou finagalo i le tausiga o le afiafi, ia e malie. Ia e malie pau lava o le, o le mea ua oo i ai le malosi o le kuka. A, ia ae lo lou ola atu foi, ia na te i lava lea ua e faaisaisa. A. Ia o le a foi na vaavaai mai se kuka po o le a se mea o le a e savalivali atu ma oe. Aua o le Aso Faraile o le aso ua iu ai foi feau ma galuega i. O le aso o le tupu. Ioe. Nisi o galuega, togi vaiaso. Ia o le aso foi o le tupu mo le Matagaluega a le Malo. Ia o le aso tupu, lea na talatalanoa tupu tamaitai. Ia a o le aso lenei o le tupu le tele o kamupani ma pisinisi, ia o lo o faatalitali mai aiga. Ia faapea foi atunuu e mamao. A foi e aso o le tupu ia latou. Ioe. Ia, faamalo atu ai i nai o tatou au faafofoga ma le au tapuai. Ia, o lea foi e i ai nai a tatou paaga lea ua fesootai mai, lea ua tuu mai luga o latou alofaaga, ia femolitai mai aua le tatou polokalama i lenei afiafi, a foi ona faailo ia aua le sila maimoa o lo tatou atunuu. Ia, aua e le o toe mamao se tatou taimi, ia ona faamaea foi lea o le tatou polokalama ia i lenei afiafi. Faamalo atu ai. Ia, i le Susuga Latafale Sua, soifua manuia i lua susuga fofoga o le polokalame. Faafetai mo le upu faamalosi mai lana auauna, viia lava lana afio. Manaia, ah. Manaia. Faafetai Latafale. Faafetai i le susuga i le Tofi. Maua lelei atu lou mafuta mai i le tatou afiafi. Ia, o le a talie mai le au vaega ia, ah. Le vaega lea, Raisa le. Ioe. Ia, Safata Lapana, Raisa Faia, Faia. Ia, faafetai. Lea lava e maua lelei atu le. Ia, o le fai mai a Raisa o le falai elegi ma le kapisi se latou faafiafiaga o le afiafi. Ah. Kapisi, manaia tele. Manaia. O mea ia na o aso timo e fiafia ai le au mamai ma latou foi e. Tua, ia, Ioasa Isaac. Avatu alofaaga mo le au kuka. Ua e vaai la lea la ua sao la lea. Ah. Le au kuka o le matou fale. Ia Akala o Nina ma Seetia. Ua e vaai la i ai. Ia lea la ua sao mai. Ana le fai atu nei e le lona uiga la ua age le au kuka fai. Ioasa, fai faalelei au mea. La te ia ua vela atu lau umu ali e le tau ia. Ia, faafetai. Faafetai, alofa atu Ioasa. Fanta te solo la matagofie le lua polokalame. E. Mafuta atu i Canberra, i Australia. O Aunt Elizabeth, ah, lea foi e mafuta mai, Telekolio Milo, alofa atu lua polokalame, ia, o ua finito foi le Aso Faraile, ioe. Finito, ioe. Ua alu faaautafa foi le Aso Faraile latou. Ia, i le toatele o le tatou au maimoa ma ia tatou paaga. Soloafu, ia, lea foi e mafuta mai, malo i au lua susuga i lenei afiafi lea e mafuta atu i le fale. Fale. Ia, faafetai, tai ia. Betty Mara, matou lea e oso le toast ma le baked beans. Ia. E Ka maga e. Sao a ia. Ah. Ia afiafi faapenei. Mea na o le baked beans. Ah. E. A faalogo la i ai ia tama sasao foi, ia ua leva e le o toe faia i inei. Ah. Ia ae faamalo atu. Nai a tatou paaga, ia lea ua tatou taunuu mai i le siui o galuega fai o lenei vaiaso. Momoli le faamalo, o le a le faiva ma le tiute sa i ai, o le tai, o le uta, ia o le fale, o galuega a le Malo, galuega a le Ekalesia, ia o lau auaunaga e ofo fua atu mo le isi tagata, momoli le agaga faafetai ma le faamalo. Lea foi ua i luga ia faalagilagi Paialii. Faamalo atu i lua susuga mo le polokalame, ia faifaipea le EFKS TV alofa atu ma oulua, faapea le faigamalo. Ia. Lea e eva mai Lotopa. Ia faafetai le mafuta mai. Lea faalagilagi Paialii, faafetai faalagilagi, lea ua maua lelei atu lou mafuta mai, ia agalelei atu mo oe ma le aiga i Lotopa. Ia lea fai mai foi ia Pete Mara tiai o ua alu filemu i fafo le Aso Faraile. Ioe, ia ua alu atu foi i fafo le Aso Faraile latou. Ia, o le tulaga lena, aua ne i galo ia te oe le tatou Soalepule. Soalepule. I le afiafi ananei i le afa o le 8, mafuta mai ai le Afioga i le Taitaifono, ia le Susuga i le Laulele Malietoa, ia tali foi nisi o mataupu e fesiligia ai lona finagalo. Tatou polokalame lena nanei, aua ne i galo ia te oe. Ia, faapea foi ia tatou polokalame le aso a taeao, sulu lama a taeao, o taeao le aso toonai. Ioe, taeao le aso toonai. Sa fiu le isi vaega e faatali mai tau o le vaiaso na tea nei. Ah, mafua le paoa. E le o maua, mafua le paoa na ala ai ona ma le oo mai. Ia ae talosia le aso a taeao. Ia, o le tulaga lena. O le kuka a si au panipopo o tautunu faia, oi. O tautunu la o le panipopo a Raisa. Ah, faafetai lava i lua afioga. Ia, malo faafetai. Ia, o le tulaga lena. Ae o le vaiaso fou alii lau susuga i le Feau Semau. Vaavaai atu e tauafia ai le Palemene. Palemene. Ae fai la le pre-sitting i le Aso Gafua. Pei ou te vaavaai atu o le Tulafono e ave i tua lafoga a faifeau. Ia. Ae o le a maua le aotelega nanei pe a afio mai le Afioga i le Taitaifono, pe sao lau taumatega. Ae pei o le tulaga lena aua e pei o mataupu tetele na lea sa taoto mai ai le lafo. E le gata la o le lafoga a faifeau, ae faapea foi le suesuega foi lele a le Komisi, lea ua faagasolo. Ia, masalo la o le a maua i ai se silafia i le aso vaiaso fou, pe a momoli ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Ae manatu, ia, o le a taualuga le tatou polokalama o le sulu aulama. Taualuga le tatou polokalama o le sulu aulama. Momoli atu alofaaga ia Petelo Sanele, Vatoa Tupai Vaililigi, Raisa Faia, ia, manuia tele lava lenei afiafi. Faafetai i tatou paaga. Tātou a Raisa pei o lea faatasi mai Amerika. Ioe. I, ua o le Aso Tofi nei Amerika. Ia. Faafetai atu i le kamupani a le SOS, Ia. ia faapea foi le MCIL mo le lagolagoina o le tatou polokalama lenei o le sulu aulama. Tatou toe feiloai i le aso a taeao ia ma le susuga i le faifeau ia Semau. Ia, ua Ae lelei. tatou toe feiloai la nanei i le polokalama lea o le Soalepule. Manuteleina lau faasausauga, o le a taliu atu susuga Joe ia mo nai faafiafiaga. Ia, tali itula e 7 e maimoa i le Samoa Taulogologo, tapena mai susuga i le faifeau ia Elikana ia ma le tuafafine ia Solonaima. Ae manuia tele ia faaiuga o lenei aso Faraile, manuia foi ia malologa a le atunuu ia ma lenei weekend. Ia, soifua ia, manuia lenei afiafi. O Samoa ua lauiloa i le vasaloloa. Ua iloga tulaga o tagata i le nuu atoa. Fai mai o se tamaitai lau mataataata. E fai o ia lena matausala. E fai o ia lena matausala. Kino le tausala Samoa i nai ana aga. Iloa i lana nofo tuusavali ma le tautala. E loto alofa ava ma le faaaloalo. E tausaafia ma maua i le loto maulalo. loto maulalo. O koe le tausaga Samoa, lau tau le au a lau iloa. Lau tautua i le aiga, fesoasoani le le tagolima. Lou ola o aoina, i totonu o le ekalesia. Le atoatoa, lena o le tausaga Samoa. Ua oso ae o le lava aia o atu maua. Tausala Samoa ma le ifu ai faiva o le tautua. Faiva o le tautua. E galue gugue aunoa ma se pisa. E punou ai e leai lava se mimita. E punou ai e leai lava se mimita. Talatala fulu i le vao o manu felelei, o manu felelei. Feilafi matagofie pei o lou laei, pei o lou laei. Faalele au si ou fofoga ma si ou sei. Tausala Samoa ua ova lou lalelei. Maria Malaki ua ova lou lalelei. O oe le tausala Samoa, lau tau le au a lau iloa. Lau tautua i le aiga, fesoasoani le le tagolima. Lou ola o aoina, i totonu o le ekalesia. Le atoatoa, lena o le tausala Samoa. O oe le tausala Samoa, lau tau le au a lau iloa. Lau tautua i le aiga, fesoasoani le le tagolima. Lou ola o aoina, i totonu o le ekalesia. Le atoatoa, lena o le tausala Samoa. Le atoatoa, lena o le tausala Samoa.